Tapos, earnings. Yan, earnings. Credit wallet. Yan, click mo lang yan. Tapos, credit wallet ulit. Click nyo lang yung credit wallet nyo. Tapos, top up with pin. Yan, click nyo yung top up with pin. Tapos, one tap nyo dito, one tap nyo lang dyan. Tapos, nakikita nyo yung number na yan. Pindutin nyo lang yan. Pag na one tap nyo, may lalabas dyan, pindutin nyo lang. Nakita nyo, pumasok na doon. Success na yon. Ngayon, balik ulit tayo doon. Alam ba, diba, tap up with pin kayo. Nag one tap kayo dito, walang lumabas na number. Ang gawin nyo, diinan nyo lang yan. Diinan nyo lang matagal. Yan. Nilalabas na ganito. Yan. Pindutin nyo lang itong nakalagay na paste. Ganun pa rin ang process niyan. O, yun pa rin ang lalabas doon. Tapos, okay. Yan, bubukain ko na kasi may lumabas naman kanina. Yan, meron na tayong credit wallet.